Nih, gue terusin lagi. Ya udah, terusin. Maka dengan ini yang berhak menerima warisannya ama babe 25% dari arte kita disumbangkan ke masjid. 10% buat anak laki satu-satunya Ude. Udah gitu. Belajarnya sama siapa Kandi? Sama Engkong. Terus kalau Empok Debbie mau belajar ginian, Kandi bisa ajarin? Kok nggak bisa? Mesti bisa dong. Berapa lama sih belajar kayak ginian? Dari 3 tahun. Dari 3 tahun. Kandi, hidupmu habis hanya untuk belajar ginian. Tapi bagus sekali loh, kecil-kecil dia udah bisa mainin kotak yang sederhana ini, tapi dahsyat bunyinya. Coba mainin semuanya, mainin. Mainin, mainin musiknya. Ayo mainin. 1, 2, 3. Kita saksikan cerita yang satu ini. Seperti yang gue janjiin, hari ini gue mau bagi-bagi warisan. Ya? Iya, juga warisan ayah ya, Bang. Ya, nyeletuk aja loh. Ya, dan berantem. Gue udah ngomong sama penasihat hukum. Katanya semuanya dapat kebagian, ya. Semuanya dapat jatah, ya. Ya udah deh, Bang. Pokoknya semua udah dapet jatah. Nah, tulisannya di sini kerang, Den. Bisa dibaca. Jadi jangan takut lu nggak kebagian pada ngebaca di sini ya. Iya. Iya deh, Be. Cepetan deh, Be, ngomongnya ya. Iya dong, Be. Iya, tenang aja. Tenang, Be. Sebentar lagi ayah ada rapat di kantor nih. Mau rapat ngapain sih? Rapat apaan? Meeting. Rapat, rapat, meeting, mutang, meeting. Lu mau nama lu gua hapus dalam surat wasiat nih? Ah, wabe, gitu aja ngambek. Ntar kagak udah beliin gigi palsu loh. Bisa lu ngeledek aja. Udah, Gini. Bojong kenyot. Jumat Kliwon 22 April 2015. Yang bertanda tangan di bawah ini Rojali dan Rogaye sejoli sehidup semati, menyatakan harta-harta yang diwariskan ke keluarganya dan masyarakat sebagai berikut. Nah, ya. Nih, gue terusin lagi. Ya udah, terusin, Be. Maka dengan ini yang berhak menerima warisannya ama babe 25% dari arte kita disumbangkan ke masjid. 10% buat anak laki satu-satunya Udin. Makasih, Be. Ya. Lumayan buat beli gigi palsu, Bang. 15% buat si bontot Puput. Makasih, Be. Iya. Tapi kok cuma 15%, Be? Iya. Lo. Dan buat orang lain yang udah dianggap jadi anak sendiri, yaitu si Omeh. Berapa persen? 50%. Ya. Be, makasih ya, Be ya. Nya, Iya. ya. Nah, itu sungguh-sungguh menghargai keputusannya yang bagus ini ya. Iya. Makasih banyak, Be. Be, buat ayo mana, Be? Ayo kok ditinggalin sih, Be, dilupain. Oh, aduh, Umi, Mi. Sorry aja, Mi, maafin gue. Nama lu di sini gue lupa tulis, gue lupa cantumin. Ya. Ye, lagian lu kan udah cukup mampu, udah kaya. Jadi gue anggap lu bisa nyari duit sendiri deh, Mi. Ya. Iya, Mi. Lagi pula, Ome udah nyak anggap sebagai anaknya sendiri, ya. Dan lagi pula, Ome, nyak lebih sayang Ome daripada Umi. Hah? Umi, mau kemana? Be, Nyak. Mungkin dia lagi mencari orang tua baru kalinya. Si Umi emang begitu dari kecil. Pokoknya gua mau lu jangan ngikutin gayanya si Umi, ya. Oke, Be, beres. Nyak tuh seneng banget Ome di sini. Semenjak dari dulu tuh Nyak sayang sama Ome. Aye juga seneng banget punya adik kayak Ome. Iya, Aye juga. Aye seneng deh punya kakak kayak Po Ome. Orangnya ngelindungin. Iya. Tidak. Umi, kenapa? Mi, Untung cuma mimpi. Ini sih benar-benar part on bojong kenyot nih. Bangun-bangun makan nasi pakai fried chicken. Sejak Bos Salma nitipin lo kemari, kehidupan gue jadi kacau. Semuanya pada sayang sama lo daripada gue. Soalnya lo bisa ngambil hati mereka. Dasar lo. Jadi mereka pada suka sama lo. Ome Salome dasar lo. Hati lo jahat. Sialan lo. Ngentutin gue lagi lo. Di mana sobat santun lo? Udah numpang di kamar gue. Pakai ngentutin gue segala lagi lo. Sialan lo. Aneh. Kenapa kayak kuntilanak begini pakai didemenin? Dasar kutil lo. Ini sih kagak bisa didiemin nih. Kalau gue ingat mimpi barusan, kayaknya bakal repot nih. Si Ome dapat warisan banyak banget. Nah Aye kagak dapat dikit-dikit acan. Si Ome malahan hampir semuanya warisan babe separohnya tuh dapat 50%. Ini sih kagak bisa didiemin. Lo harus pindah dari rumah nih. Ngusir, usir lo. Ya ampun, kenapa gue jadi sadis begini sih? Menyekap anak orang. Nanti gue juga yang repot. Ini sih gara-gara kebanyakan nonton film barat dah. Jadi nekat dah tuh. Loh, Mi, lu kok kagak tidur sih? Emang udah jam berapa sih sekarang? Enggak, gue barusan mimpi ngeselin. Mimpi? Mimpi apaan lo? Diangkut mobil ya karena disangka preman lo ya? Sembarangan lo ngatain gue preman. Lu tuh preman karbitan. Oh iya, Mi. Udahlah, jangan nanya-nanya gue terus. Titik. Umi juga tadi barusan mimpi. Asik banget deh. Mimpi apaan lo? Menang panjat pinang? Bukan. Umi mimpi tentang masa depan, Mi. Masa depan? Iya. Masa depan apaan? Ya benar kok, Om. Itu apa mimpi di tentang masa depan. Di waktu kita semua udah pada gede deh. Terus, oh iya, terus nyame babe ngumpulin kita-kita buat ngebagi warisan. Terus Ome udah dapat yang paling banyak. Ah udah tidur lagi ah. Ome tidur di atas ya. Jangan deh, jangan dong. Good morning, ke orang Belanda aja lo. Iya, lu kagak pantas jadi orang Belanda, pantas ke orang Jepang. Lah, kok disamain sama orang Jepang apa? Aku orang Jawa. Si Umi mana? Kok dari tadi batang hidungnya hitam-hitam montok kagak kelihatan. Ah, Babe. Kayak kaget tahu.